kone, enn dimoun ki mor pou enn rezon ki pa valab, se de tro. E pou tou se zil de Losean Indien, me sirtou pou Lil Moris, e nou rann kont, anmemtan mo pe relie enn lot problem ki ena dan Moris, se le fertility rate inn bese. Ki ve dir, lor sak madam, mo bizin ena 2.2 zanfan. E sa inn bese, li vinn 1.4, e li pe desann. Ki ve dir, pou ariv dan ver lan 2030 a 35, lapopilasion de Lil Moris pou bese. Nepli pou ena 1.2, 1.3 milion, li pou koumans bese, ziska pou ena 1.1, 1 milion 900 000, li pou bese. Donk, sitiasion e alarman de se kote fertility rate, me akoz de sa, nou panse ki nou pa gagn drwa perdi enn dimoun ki ena VIH. Donk, seki nou pe fer, se konpran nivo de resers ki ena arive dan sa pei la, aprann par lexperyans bann lezot pei, ki kalite mouvman, kalite travay zot pe fer pou konsiantiz lapopilasion. Nou ena enn parti dimoun ki pa kone mem ki ena VIH. Donk, nou dir bann-la vini, rant dan sistem, nou fer depistaz, apre nou koumans fer enn swivi ar bann-la. Donk, nou bien kontan nou ena la kontribision de Lafrans atraver La Réunion e lanbasader ki pe aport bann kontribision enorm lor resers ki pe fer, e kouma pe dir, pou nou aprann osi, exchange our notes, get enn pe ki pe pase pou nou kapav double lezefor. Vwala enn tipe. Ki zot atant, zisteman, apre sa kolok la? Bon, lezatant, se kouma pe dir, exchanging notes. Nou get enn kout kisannla ki pe fer, kouma pe fer, kisannla pe fer pli bien, ki nou kapav fer ansam. Parski, ou kone, ena enn zafer, si met lame ansam, nou kapav fer pli bien. Li posib ki Komor pe fer kiksoz ki nou pa kone, kot ena bon rezilta. Donk, se aprann sakenn avek so kamarad, me osi reget lasitiasion, pran oter, regete eski bann proze ki nou inn fer pe marse, pe donn rezilta ki nou expect, oubien kot bizin double lezefor, bizin rektifie le tir, se enn pe dan sa direksion la. E o nivo de bann medsin spesialize, nou tande souvan bann ONG dekriye le mank de medsin spesialize pou le VIH. Donk, ki Lasitiasion, se pa enn sitiasion ideal, hein. Mo pou dir ou, li pa ideal, e zame li pa pou ideal. Me selman, seki inportan dedan, ena enn volonte inkrwayab di gouvernman pou linvestisman, linplikasion de Leta dedan. E nou panse, definitivman, se sa ki linportan, se enn kolok. Gete kot bann febles ete e ki nou kapav fer ansam. E la, mo salie le gran travay ki bann ONG inn fer. Ena travay ki gouvernman pa kapav fer lor terin. Se bann ONG ki kapav fer. E bann ONG kom PILS, par exanp, pe fer enn travay formidab. E donk, nou panse sa kontribision diferan leta de Losean Indien, diferan ONG an partenaria avek le gouvernman, nou kapav fer boukou travay.